Gari do. Bwrak chawi 1 bosor manwi khwnwi twi jotono phaibaikha. Tongmaya ta. Fridge rok bo nok riwi, TV rok bo nok riwi kagwi phaikha ta. Kagwi phaima pore bo tabuk ko kubun chwla bai tongo chao hinwi motwi khai ta bo. Tabuk je nini oro o je khoroksa chwla phaimani abo kubui da? Bo bo bihik bai kaklaijak, ang bwsai bai kaklaijak, kunu tongwi chalai tongma kwrwi. Waisa wuisu phaio phone bai kok sao aswkno. Bo sao ta. Hamjaklaimani kok rok salai tongo. Hamjaklaima kokno salai tongo. Bo bo bihik bai kaklaijak, ang nono hamjago tongnai hinwi bo bo sao. Hwnkhe ang kaklaijak ba, cherai bo pusina nang bole, bono koi bosor nasing, 6 bosor nasingkha, hara hamno ha hamno hinwi. Nokni kaklaimani no kunu proof kagoj rok to tongo abo hai? Thana o ani waitham saikha, hwnkhe thana rok sao, chwng swkak rimaya, court o thangdi hinwi. Khe thangkha court o? Court o khe thaya ko, rang puisa rok kwrwi hinwi ta. Rang rok nango hinwi bui sao. Hwnkhe emne serai serai khe kaklaijak kho ta na? Nini mung hwnkhe? Jasmine Debbarma. Para hwnkhe mo? Bina Achari. Tei je aboni pore tamo tamo gothona wngkha tini? Iko borok tabuk borok khumra yang chwlani bihik bai tabuk ani swkangni chwla phaiwi mo hai khaikha ta. Kunu sung hoya sabo saya. Photo cha phaiwi mo hai khai twi. Chwng kunu tonglai tongma bo kwrwi chwlano bo nuk phaiya borok. Borok. O parani rok masang sari ta. Chairman song. Miyani simi phai borok. Hwnkhe o chwla khai tini da nwng bai oro manjagwi romjak na? Tini romjakya sir. Hwnkhe? Tonglai tongmani romjakya. O chwla le buphuru phai? Chwla khe waisa wuisu phaio, thango ta. Tini phara phai? Tini phungo phai thangkha, tini phungo ta. Bini mung tamo? Robi Debbarma. Para hwnkhe? Mayung Bekereng. Tamo khai bo? Kunu khaiya, ang business khaio. Business khaio? Hwnkhe nini bwsai hwnkhe tamo khai? Ani bwsai kunu khaiya. Kunu khaiya. Bini business khaina dra. Iko cylinder o chana bagwi twlang thangkha ta bo, abo simi se bini khai. Phone rok twlang kha. Saburum burum iko buini aro aro kam khai khai dra hwnkha o. Cherai school twlang khai bo bwtharnani gonani atrok sao. Hwnkhe cherai bo school twlang rakliya. Atwi mang tong hwnkhe. Hwnkhe tini oro je gothona phuru khe bwswk borok bangkha? Borok kwbangma phaikha, mwswk sai kwrwi. Borok duita borok milogwi phaikha ta. Chwlani ayang bai bwrwi ayang bai. Chairman rok no bo sathai bo twi philna. Oro ni Ondokuma chairman borok twi phai ta. Tipra Mothani chairman. Tipra Mothani. Acha, nwng tabuk je Robi Kumar bai je nwng hamjago hwnwi kok sai tongmani, je nini bwsai bai nwng kaklaijak samani, tei Robi Kumar bo bini bihik bai kaklaijak samani, tabuk nwng ki Robi Kumar bai khe kaijaknai da na kaijakya? Hamjaknai da hamjakliya? Ang khe ani bwsai se hamya ba. Bo bai tongsinai uansuk ta. Robi Kumar bai? Robi Kumar bai tongsinai? Bini bagwi se mwswk opoman wngthaka hwnkhe, wngya phano se opoman wngthaka hwnkhe. Tak Robi Kumar le nono nahano ba, mohai gothona bo bihik bai to bo kaklaijak kho. Bo nono nahano haya, abole ang khai maya, ang khe bo bai tongnai uansuk ta. Ang sanai bini bo sao ani bihik bai already kaklaijak. Ang nono toninai charinai. Ang nono kaklainai. Ani bwsai bai bo kaklaijak, ta bo kaklaijak no. Do, ang bo kaklaijak hwnkhe tongsinai hinwi ang tongo. Hamkrai bazar no hati sao abo bo. Kunu basi balokya kho. 2-3 din pore bihik sai mane nogo. बिजली सर, बिजली जाने से तो नहीं होता है सर। Bihik bai kaklaijak hinwi se. तो बिजली रहने से होता है सर, नहीं तो सर वो अभी ऐसे, मतलब करंट, बिजली आने के बाद एक साथ होता है, लेकिन सर वो एक साथ तो नहीं होता है। Mani phone busy khe kwlaikha, ani phone busy khe kwlaikha, bo hai phone number juda juda kok hai kwla. Nwng ano yakar thangkha hwnkhe ang khainai, amo nono kwthar kwlangnai kok sao. Ang phone khaito, ang nono yakarya bo kok sao. Ani bihik bai ang jibon phano tongmaya, bo kok sao. Hingke phone khaio, phaiwi tongo, bo nogo phaio. Hingke ang nungwi khainai, bwsa phone nari de, bo omo hai kok sao. Ang thangya. Ano bisa kwrwi hingke oro khai tongdi hwnwi bo sao. Local ni borok, parani borok naharwi nwng oro khai tongdi hwnwi ano bisa kwrwi. Nwng ano jano khani chwla thangphuru. হ্যাঁ? মেয়ের বাবা কেডা? আপনি? মেয়ের মা কেডা? আপনি? এখন কি আপনারা চাননি যে এই সম্পর্কটা থাকুক? না। এটা তো কে বলো? আর থাকতো না রবির সাথে, সম্পর্ক রাখতো না। আর যদি থাকে তাহলে কিন্তু আবার বেড়া গেলে বলে তাড়াইতে পারতো না, এটা জিগাও। কে বলা? মানে বেটা চাইলে? না, না, স্যার কয়, বেটা আইলে আমি রাখবো, বেটা না, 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 কি বেটা আইলে রাখবো? না, রাখতো না, রাখতো না, কাছে, কাছে। ইকো, অখন শুনতে নি, স্যার? স্যার, ছেলে যদি আয়, আমি কিছু করার নাই। না, না, তুমি উমা, তুমি সম্পর্ক না বলতে তুমি দেখো, দেখো, স্যার। আমার কথা শোনো, এটা এমনি হইতো না তো। তোমরা মধ্যে, আমি কথা কইতেছি তো, আমি তো কইতেছি যে না, বেটা যাইতে পারতো না, রাখতে পারতো না। তাই না কই, এটা জানে না, বেটা। আচ্ছা, কেটে লাগবে?